Ua, koj caw kuv ua kuv plav nres laiv. Koj nyas mus nyas los koj nyiag dab tsi? Puas yog koj yuav nyiag haus? Lam na, nyiag dab tsi mus nyiag? Ntawd yog chiv zos lawv tsev neeg tag los sav, ua cas koj soj ntsuam lawm? Koj muaj lub tswv yim phem puas yog? Yog li kuv mam mus qhia lawv. Tsis yog, kuv soj ntsuam lawv vim kuv nyiam chiv zos tus ntxhais xwb. Av, yog koj nyiam xeev laus tus ntxhais xwb, ua li cas koj tsis mus nrog nws hais lus es tuaj nkaum tej thaj chaw ntawm no? Kuv txaj muag heev, vim kuv tsuas yog ib tug neeg pluag xwb, nws yog ib tug neeg zoo, ua li cas kuv thiaj li npau suav txog. Koj tsis txhob hais li ntawd, kuv yog ib tug neeg ncaj ncees uas thiab siab zoo kawg li. Kuv hnov tias tag kis xeev laus qhib rooj sib twv xaiv vauv ntawm xeev laus tsev no laiv. Qhov ntawd ces kuv paub, tiam sis tsis paub leej twg hmoov zoo tau ua xeev laus tus vauv yom. Tag kis koj mus nrog lawv sib twv pem, kuv mam pab koj. Kuv ntshai. Sij hawm zoo tau tus yus hlub na, tsis muaj lub sij hawm twg zoo npaum lub sij hawm no lawm na. Koj tsis txhob txhawj, muaj kuv nyob ntawm no kuv mam pab koj. Nyob zoo txhua tus tub hluas tau tuaj koom nrog kuv lub rooj xaiv vauv ntawm no. Kuv xav nrhiav ib tug vauv ncaj ncees nquag thiab muaj tus cwj pwm zoo. Xav tias li cas, tej no xwb kuv yeej muaj. Tus neeg hais li ntawd yuav tsum yog kuv thiaj yog. Lus twv tsuas muaj ib txoj, leej twg twv dhau, tus ntawd yuav yog kuv tus vauv. Lo lus twv ntawd tej zaum nyuaj yom. Tsis txhob txhawj, kwv qab siab. Lo lus twv muaj li no: kuv muaj yim lub ncuav, peb lub kuv coj them nqi, ob lub kuv coj rau lawv txais, ib lub kuv muab coj ua kev lom zem, ib lub kuv coj tiv thaiv kuv, lub kawg kuv coj tso qhov tsis ntuj tsis teb. Yog li ntawd, kuv cov ncuav ntawd coj mus ua tus dab tsi? Lo lus twv cas txawv ua luaj. Tsis to taub kiag li. Koj xav li cas? Kuv xav tau lawm. Kuv nkag siab lawm. Tswv zos, kuv tij laug nrhiav tau lus teb lawm. Tus tub hluas tid, hais koj lus teb rau kuv mloog seb zoo li cas. Cov ncuav koj coj them nqi yog pub rau koj niam koj txiv ua tau tus koj loj hlob. Cov ncuav koj muab lawv txais yog muab pub rau koj cov me nyuam, vim thaum koj laus lawv yuav tu koj. Thiab ncuav koj coj ua kev lom zem yog pub rau koj cov phooj ywg. Ncuav tiv thaiv yog koj muab pub rau dev, thiab cov uas muab tso rau qhov tsis ntuj tsis teb yog muab tso rau hauv koj lub plab. Zoo heev, koj muaj kev to taub zoo kawg li. Tab sis muaj txog peb lub ncuav diam, koj hais tias muab them rau niam thiab txiv, es nyuam qhuav ob lub xwb ne, tshuav ib lub them rau leej twg? Kuv, yog lawm, lus teb tsis tau txaus, cia li lees xwb los mas. Cia li lees xwb los mas, cia rau lwm tus teb. Koj muaj lus teb lawm los? Tsis tau. Ua tug lauj, kuv xav tsis txaus lawm, tshuav ib lub them nqi, them nqi rau leej twg ne yom? Tswv zos, puas yog them rau xib hwb Moom tus uas qhia koj tseej neeg puas yog? Zoo, zoo heev, zoo heev li. Muaj tseeb li ntawd tiag, koj tseem paub xib hwb Moom tus uas qhia kuv thiab. Yog li ntawd koj paub kuv tsev neeg zoo heev li. Yog li ntawd ces poob ib ruam rau tswv zos lauj. Kuv tseem siv nyiaj ntau yuav khoom muaj nqis tawm ntsej muag tswv zos li thiab. Thaum kawg tswv zos tus ntxhais tseem poob rau tus neeg pluag ntawd txhais tes lawm thiab. Kuv xyaj tawm tus tub hluas no muaj kev txawj ntse thiab kev to taub zoo heev li, tsim nyog nws yog tus yeej hnub no. Koj yuav tau yuav kuv tus ntxhais ua koj poj niam. Zoo siab nrog koj tij laug, zaum no koj tau tus koj hlub lawm tiag lauj.